le mardi 3 février 2026, à l'hôtel Montana à Port-au-Prince, à 10 heures et 40 minutes du matin, en assise politique nationale inclusive, en vue de définir clairement l'architecture de l'exécutif gouvernemental de la transition post-7 février 2026, de préciser les profils et les critères de choix des nouvelles autorités chargées d'assurer la continuité de l'État, de garantir la sécurité sur tout le territoire national et de créer un environnement propice pour la tenue de bonnes élections. Deuxièmement, répartis en neuf ateliers, les 10 représentants ont adopté comme résolution le maintien de l'exécutif bicéphale avec un collège présidentiel composé de trois membres, dont un issu du Conseil présidentiel de transition, CPT, un de la Cour de cassation et un issu de la société civile et un Premier ministre pour la transition politique post-7 février 2026. Fait à Port-au-Prince, à l'hôtel Montana, le 3 février 2026. Suivent les signatures des représentants, et cetera. Bravo, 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 bravo. Mèsi, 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 mèsi. Pa gen kesyon? Pa gen kesyon?